Si je pouvais revenir en arrière, si je pouvais m'asseoir en face de la moi d'avant, celle qui croyait que l'amour allait tout régler, je lui prendrais la main doucement et je lui dirais « Prépare-toi à aimer autrement que dans les films. Prépare-toi à aimer avec les yeux ouverts et surtout, prépare-toi à grandir avec quelqu'un, pas à rester figé dans une image de l'amour. » Parce que ce que j'aurais aimé savoir avant de m'engager, c'est que l'amour ne suffit pas. Ce n'est pas le ciment magique qui colle deux âmes à vie. L'amour est un point de départ, pas une garantie. Tu peux aimer quelqu'un très fort et ne pas savoir vivre avec lui. Tu peux être profondément attiré et être incapable de traverser les conflits ensemble. J'ai idéalisé l'engagement. J'ai émis tous mes espoirs. J'ai émis mes blessures aussi, en pensant un peu naïvement que l'autre allait les réparer par sa seule présence. Mais ce n'est pas comme ça que ça fonctionne. Un engagement, c'est un pacte mouvant. C'est un espace qu'on crée à deux et qu'il faut réajuster souvent parce que chacun évolue et parfois pas à la même vitesse. Ce que j'aurais aimé savoir, c'est que ton partenaire ne lit pas dans ta tête, qu'il ne sait pas toujours quand tu es fatigué, frustré ou triste, à moins que tu ne l'exprimes clairement. Ce que j'aurais aimé savoir, c'est que les disputes ne sont pas le signe qu'on ne s'aime plus, mais souvent la preuve qu'on n'a pas encore appris à se parler. J'aurais aimé qu'on me dise « Tu peux t'engager, mais n'oublie pas à te connaître d'abord. » Et si tu ne te connais pas encore totalement, alors reste ouverte à continuer ce chemin même après l'engagement. Parce que l'engagement n'est pas la fin de la recherche de soi. Au contraire, c'est parfois là où que tout commence. Et toi, peut-être que tu es en couple, peut-être que tu t'apprêtes à t'engager, ou peut-être que tu doutes parce que les choses ne ressemblent pas à ce que tu imaginais. Sache une chose, tu as le droit d'être surprise, tu as le droit d'être déçu par certaines illusions et tu as aussi le pouvoir de recréer quelque chose de plus vrai, de plus profond, de plus ajusté à qui tu es. Il y a eu des jours où je me suis sentie perdue dans mon propre couple, des jours où je me demandais « Est-ce que c'est normal de se sentir aussi seul, même à deux ?» Et avec le temps, j'ai compris que la solitude à deux, c'est souvent un appel à se reconnecter. Pas à fuir, mais à creuser, à rouvrir des espaces de dialogue, à se redécouvrir. Ce que j'aurais aimé savoir avant de m'engager, c'est qu'il faut créer un espace de vérité dès le début. Pas un espace de performance, pas un espace de projection, mais un endroit où chacun peut dire « Voici qui je suis aujourd'hui et voici qui je suis en train de devenir. » Parce que oui, tu vas changer, l'autre aussi, et c'est normal. Ce que vous étiez au départ ne vous définit pas pour toujours. L'engagement ne vous fige pas et vous donne l'occasion de vous accompagner dans l'évolution. Mais pour ça, il faut un langage commun, des repères, de la tendresse, même dans les désaccords, et surtout une volonté de se dire les vraies choses, même quand elles font un peu mal. Je crois qu'on nous vend trop souvent une vision figée du couple, un modèle unique, alors qu'en réalité, chaque couple est un monde. Tu peux avoir besoin de plus d'espace, lui peut avoir besoin de plus de structure. Ce qui compte, c'est de parler de vos différences au lieu de les subir en silence. Tu peux poser des limites. Tu peux dire « je ne suis pas bien dans cette dynamique, parlons-en ». Tu peux choisir de construire un couple qui vous ressemble et pas un couple qui fait joli de l'extérieur. J'ai appris à normaliser les doutes, les ralentissements, les périodes où on se regarde de loin parce qu'on est pris par la vie, les enfants, les projets. Mais ce qui compte, c'est le retour, le geste, l'intention de se retrouver. Tu peux aimer quelqu'un et avoir besoin de solitude. Tu peux aimer quelqu'un et traverser des conflits. Tu peux aimer quelqu'un et te dire parfois « je ne sais pas si on y arrivera ». Et tu peux quand même choisir d'essayer. Choisir de te montrer, de dire la vérité, même tremblante. Choisir de rester honnête dans ton cœur et d'apprendre à aimer avec plus de maturité. Je ne crois plus aux contes de fées. Je crois aux relations conscientes, celles où on ne se cache pas derrière des rôles, mais où on se révèle un peu plus chaque jour. Ce que j'aurais aimé savoir, c'est que l'amour réel n'est pas celui qui te comble tout le temps, c'est celui qui t'accompagne quand tu traverses. Et c'est ce que je te souhaite. Un amour lucide, ancré, imparfait, vivant. Un amour où tu peux respirer, dire la vérité, rester libre, même à deux. Et si tu te sens perdu, rappelle-toi ceci. Tu peux toujours repartir de la vérité, de la tienne et de celle de l'autre.
Et à partir de là, vous pouvez tout recréer.